غيك هلق مشيت كل عداد بني إسرائيل ويؤمر لهم أل הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון לאדוני כל העושה בו מלאכה יומת. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. ויאמר משה אל כל עדת בני ישראל לאמור זה הדבר אשר ציווה אדוני לאמור קחו מאיתכם תרומה לאדוני כל נדיי ליבו יביאיה את תרומת אדוני זהב וכסף ונחושת ותכלת וארגמן ותולעת שנים ושש ועזים ועורות אלים ומאות דמים ועורות תחשים ועשי שבטים ושמן למאור ובסמים לשמן המשחה וקטורת הסמים ואבני שוהם ואבני מילואים לאפוד ולחושן וכל חכם לב בכם יבואו ויעשו את כל אשר ציווה אדוני את המשכן ואת המשכן את אהלו ואת מרסהו את קרסיו ואת קרשיו, את בליחיו, את עמודיו ואת עדניו, את הארון ואת בדיו, את הכפורת ואת פרוכת המסך, את השולחן ואת בדיו ואת כל כליו ואת לחם הפנים ואת מנורת המאור ואת גליה ואת נרותיה ואת שמן המאור ואת מזבח הקדורת ואת בדיו ואת שמן המשחה ואת קטורת הסמים ואת מסך הפתח לפתח המשכן את מזבח העולה ואת מחבר הנחושת אשר לו את בדיו ואת כל כליו את הכיור ואת קנו את קלעי החצר את עמודיו ואת אדניה ואת מסך שער החצר, את ידודות המשכן, ואת ידודות החצר, ואת מדריהם, את ברדי הסירד, לשרת בקודש, את ברדי הקודש, לאהרון הכהן, ואת ברדי בניו לכהן, ויצאו כל עדת בני ישראל מלפני משה. ויבואו כל איש אשר נשאו ליבו וכל אשר נדבר
أدوناي لملاخد المعاد ولخل عبودته ولبيرديها الكودش ويبوء ها أنشم على هالنشم كل ندي بقلاب أبي حمنازم ودبعت بخمازم كل كليزهاب بخل إيش أشير هنيف تنوفات زهاب لدناي بخل إيش أشير نمسا إيتو تخلد وارغمان ودولعت شني وشش وعزم وعرض اليم وقدميم وعرض دحشيم هبيئو كل مريم ترومة كسف ونحوشت هبيئو اد ترومات أدوناي بخول أشير نمتا إيتو عسيش الطيم بخول ملاخ دها عبودة هبيئو بخول إشا حخمة لب بيديها تفو ويبيئو مدبئم إدها تخيلت وإدها أرجمان إد طلعت هالشني وإد الشيش بخلها النشيم أشر نسى لبان أتانا بحخمة تبو إدها عزيم وهالنشيم هبيئو إد تبني إد أبنائها الشوهم بقيت أبنائها ملوئم لا يفوت بلا حوشن بقيتها بوسم بقيتها الشامن بقيتها بوسم بقيتها الشامن لمأور ولشامن هم جها ولك دورت هالسميم كل إيش وإشا عشر نداب لبام أتام لهبي لخل هم لخا عشر سفا أدوناي لعسوت بيد موشي הביאו בני ישראל נדבה לאדוני ויאמר משה אל בני ישראל ראו קרא אדוני בשם בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה וימלא אותו רוח אלוהים בחוכמה, בתבונה ובדעת ובכל מלאכה ולחשוב במחשבות לעשות בזהב ובכסף ובנחושת ובהרושת אבן למלות ובהרושת עץ לעשות בכל מלאכת מחשבת ולהורות נתן בלבו ואהולי אב בן אחי שמח למטדן מילא אותם חוכמת לב לעשות כל מלאכת חרש וחושב ורוקד
بتخلد وبأرجمان بتلعد هالشني وبشش بأوريغ عسي كل ملخة بحوش بما حشبوت عزا بالسلال بأهولي آب بخول إيش حخم ليب أجير نتان أدوناي حخما ودفونا بهم لدعت لعصوت اتقول مليخت عبودات هكودش לכל אשר ציווה אדוני ויקרא משה אל בצלאל ואל אהליאב ואל כל איש חכם לב אשר נתן אדוני חוכמה בליבו כל אשר נשאו ליבו לקרבה אל המלאכה לעשות אותה ויקחו מלבני משה את כל התרומה אשר הביאו בני ישראל למלאכת עבודת הקודש לעשות אותה והם הביאו אליו עוד נדבה בבוקר בבוקר ויבואו כל החכמים העושים את כל מלאכת הקודש איש איש ממלאכתו אשר הם העושים ויאמרו אל משה לאמור מרבים העם להביא מדי העבודה למלאכה אשר ציווה אדוני לעשות אותה ויצב משה ויעבירו כל במחנה לאמור איש ואישה אל יעשו עוד מלאכה לתרומת הקודש ויקלה העם מהביא והמלאכה הייתה דיים לכל המלאכה לעשות אותה והודר ויעשו כל החכם לב בעושי המלאכה את המשכן עשר יריעות שש משה זר ותכלת וארגמן ותולעת שנים קרובים מעשה חושב עשה אותם אורך היריעה האחד שמונה ועשרים באמה ורוחב ארבע באמה היריעה האחד מידה אחד לכל היריעות ויחבר את חמש היריעות אחד אל אחד וחמש יריעות חיבר אחד אל אחד ויעש
לעוד דחלת על שפת הידיעה האחת מקצה במעברת כן עשה בשפת הידיעה הכיסונה במעברת השנית חמישים לולאות עשה בידיעה האחת וחמישים לולאות עשה בקצעי הידיעה אשר במחברת השנית מקבילות הלולאות אחת אל אחד ויעש חמישים קרסי זהב ויחבר את הידיעות אחת אל אחת בקרסים ויהי המשכן אחד ויעש ידיעות עזים לאוהל על המשכן עשתי עשרה ידיעות עשה אותם אורך הידיעה האחד שלושים באמה וארבע אמות רוחב הידיעה האחד מידה אחת לעשתי עשרה ידיעות היחבל את חמש הידיעות לבד ואת שש הידיעות לבד ויעש לולאות חמישים על שפת הידיעה הכיסונה במעברת וחמישים לולאות עשה על שפת הידיעה החוברת השנית ויעש קרסי נחושת חמישים לחבר את האוהל להיות אחד ויעש מכסה לאוהל עורות אלים מאוד דמים ומכסה עורות דחשים מלמעלה ויעש את הקרשים למשכן עשה שבטים עומדים ערס אמות אורך הקרש ואמה וחסי האמה רוחב הקרש האחד שתי ידות לקרש האחד משולבות אחת אל אחד כן עשה לכל קרשי המשכן ויעש את הקרשים למשכן עשרים קרשים לפעד דרף דמנה וארבעים אדני כסף עשה תחת עשרים הקרשים שני אדנים תחת הקרש האחד לשתי ידותיו ושני אדנים תחת הקרש האחד לשתי ידותיו ולצלע המשכן השנית לפעד שרפון עשה עשרים קרשים וארבעים אדניהם כסף שני אדנים תחת הקרש האחד ושני אדנים תחת הקרש האחד ולירקד המשכן ים עשה שישה קרשים ושני קרשים עשה למקוזות המשכן בירכתיים
ויהודו עמים, ויהודו עמים מלמטה, ויהדיו יהיו דמים אל ראשו, אל הטבעת האחת. כן, עשה לשניהם, לשני המקצועות, והיו שמונה קרשים, ואדניהם כסף, 16 אדנים, שני אדנים. תחת הקדש האחד, ויעש מריחי עשי שיטים, 5 לגרשי צלע המשכן האחד, ו5 בריחים לחרשי צלע המשכן השנית, ו5 בריחים לחרשי המשכן לירכתיים ימה, ויעש את הבריח התיכון לברוח בתוך הקרשים מן הקצה אל הקצה. ואת הקרשים ציפה זהב, ואת טבעותם עשה זהב, בתים לבריחים, ויצף את הבריחים זהב, ויעש את הפרוכת תכל לארגמן, ותולעת שני ושש משה זר. מעשה חושב עשה אותה הקירובים, ויעש לה 4 עמודי שיטים, ויסר בהם זהב, ובהם זהב, ויסוג להם 4 עד נכסף, ויעש מסך לפתח האוהל, תכל לארגמן, ודולעת שני ושש משה זר, מעשה רוקם, ואת עמודיו 5, ואת בבהם, וסיפר השם, וחשוכם זהב, ואדניהם 5 נחושת, ויעש בסלאל את הארון עשה שיטים, עמדיים, וחזי אורכו, ואמה וחזי רוחבו, ואמה וחזי קומתו, ויספהו זהב טהור מבית ומחוץ, ויעש לו זר זהב סביב, ויסוג לו 4 טבעות זהב על 4 פעמותיו, ו2 טבעות על צלעו האחת, ו2 טבעות על צלעו השנית, ויעש בדי עשי שיטים, ויסף אותם זהב, ויבד הבדים בטבעות על צלעות הארון, לשאת את הארון, ויעש כפורת זהב טהור 200.5 אורכה, ואמה וחזי רוחבה, ויעש 2 חירובים זהב מקשה, עשה אותם משנה כזאת הכפורת, חירוב אחד מקשה מזה,
وخروف احد من كساميزه من هكبورد عسى اذا كروين بشنك زوداب ويهيو هكروين بونس خلافا למעלה שוכחים בחד והם על הכפורת ובניהם איש אל אחיו אל הכפורת היו פני הקירובים ויעש את השולחן עשה שיטים אמתיים אורכו ואמה רוחבו ואמה וחשי קומתו ויצב אותו זהב טהור ויעז לו זר זהב סביב ויעז לו מסגרת טובה סביב ויעז זר זהב למסגרתו סביב ויסוג לו ארבע טבעות זהב ויתן את הטבעות על ארבע הפאות אשר לארבע רגליו לעומת המסגרת היו הטבעות בתים לבדים לשאת את השולחן ויעש את הבדים עשה שבטים ויסף אותם זהב לשאת את השולחן ויעש את הכלים אשר על השולחן את כערותיו ואת כפותיו ואת מנקיותיו ואת הכסבות אשר יוסח בהן זהב טהור ויעש את המנורה זהב טהור נקשה עשה את המנורה ירחה וקנה גביעיה כפתוריה וברחיה ממנה היו ושישה קנים יוזעים מסדיה שלושה כנה מנורה מסדה האחד ושלושה כנה מנורה מסדה השני שלושה רביעים משוקדים בקנה האחד כפתור ופרח ושלושה רביעים משוקדים בקנה אחד כפתור ופרח כן לששת הקנים היוצאים מן המנורה ובמנורה רעים משוקדים כפתוריה וברחיה וכפתור תחת שני הקנים ממנה וכפתור תחת שני הקנים ממנה וכפתור תחת שני הקנים ממנה לששת הקנים היוצאים ממנה כפתוריהם וקנותם ממנה היו כולה מקשה אחת זהב טהור ויעש את נרותיה שבעה ומלכיה ומחדותיה זהב טהור כיכר זהב טהור עשה אותה ואת כל קניה ויעש ויעש את המזבח הקטורת עשה שיטים אמה אורכו ואמה רוחבו רבוע
ואמא תאווה ימקומתו ממנו היו קרנותיו ויצף אותו זהב טהור את גגו ואת קירותיו סביב ואת קרנותיו ויעש לו זר זהב סביב ושתי טבעות זהב עשה לו מתחת לזרו על שתי שערותיו על שני שדיו לבתים לבדים לשאת אותו בהם ויעש את הבדים עשי שבטים ויסב אותם זהב ויעש את שבל המשחה הקודש ואת גדור את הסמים הטהור מעשה רוקח ויעש את מזבח העולה עשי שבטים חמש אמות אורכו וחמש אמות רבוע ושלוש אמות קומתו ויעש קרנותיו על ארבע בינותיו ממנו היו קרנותיו ויצף אותו נחושת ויעש את כל כדי המזבח את הסירות ואת היעים ואת המזרקות, את המזלגות ואת המעדות, כל כליו עשה נחושת. ויעש למזבח מכבר מעשה רשת נחושת תחת כרכובו מלמטה עד חישו ויזוק ארבע דבעות בארבע הכסבות למחבר הנחושת בתים לבדים ויעש את הבדים עשי שיטים ויצף אותם נחושת ויבא את הבדים בטבעות על סלעות המזבח לשאת אותו בהם נבוב לוחות עשה אותו ויעש את הכיור נחושת ואת קנו נחושת במראות הסובעות אשר סביעו פתח אוהל מועד ויעש את החסר לפאת נרב דמנה כלעה חסר שש מושזר מאה באמם עמודיהם עשרים ואדניהם עשרים נחושת ובה עמודים וחשוקיהם כסף ולפעת צפון מאבמה עמודיהם עשרים ואדניהם עשרים נחושת
ועמודים וחשוכם כסף ולפעת ים כלעים 50 באמה עמודיהם 10 ואדניהם 10 ובה עמודים וחשוכם כסף ולפעת כן במזרח 50 אמה כלעים 15 אמה אל הכתף עמודיהם 3 ואדניהם 3 ולכתף השנית מזה ומזה לשער החצר כלעים 15 אמה עמודיהם 3 ואדניהם 3 כל גלעי חזר סביב 6 בושזר והאדנים לעמודים נחושת העמודים וחשוכם כסף וציפוי ראשיהם כסף והם מחושקים כסף כל עמודי חסר ומסך שער החסר מעשה הרוקם תכלת וארגמן ותולעת שני ושש מושזר ועשרים אמה אורך וקומה ברוחב חמש אמות לעומת קלעי חצר ועמודיהם 4 ואדניהם 4 נחושת ובהם כסף וציפוי ראשיהם וחשוכם כסף וכל הידדות למשכן ולחצר סביב נחושת